Ig reḥmu itekken di reyyam-a di ca n waṭas imucan n tmurt-nneɣ, s lxuṣuṣ acmu di yuqɛen ig uneggaru-ya di nnawaḥi n iqlim n Taza. Dinni ij usitem d ameqqran aṭas zeg iwdan ura iwdan i ixeddmen di lmujtamaɛ lmadani, ḥuma ad ḥḍan rɣabet u ad as-tekkar ca timessi. D amezwaru ad nṣent i Ssayed Ɛebderreḥman Buzelmaṭ, issawal-aneɣ-d zi nnawaḥi n Aknu, liqlim Taza, g wawar-nnes. Linsan mara ikenna ad yarju ma ad inḍar garru-nni, ad yarju ma ɣa inḍar. Iwdan igguren matalan teggen nnuzha d winat, jjan timessi, niɣ tneṭṭun, niɣ ma neɛref, am ya ɣa itewqiɛ. U bennisba ḥetta winat, ḥetta yeǧǧa matalan mara yeǧǧa zzaj, ruxak lḥarara teǧǧa, ḥetta zzaj iqder ad isenkar timessi am ya di lɣaz. Muc wa yeǧǧi bu unẓar, teɛqeb tamurt teḥma, teḥma aṭas a xuya jan. Ahemmiya temɣar i ssiyaḥa, gundini, win axaṭer, mecḥal din yan. Muḥemmed Uɛziz, iǧǧa netta mmi-s n Aknun, issawal-aneɣ di temdint n Dar Lbiḍa. Bu tbuɣaba wa yetriqib, yufa din ḥedd itegg nnuzha wala itegg din timessi, a xas yazzer, niɣ ad as-yeɛlem i ssulṭa. Yusef Deḥmani, iǧǧa netta faɛil jamɛawi. Tiri ssabab rra'isi i rebla wa huwa d bnadem. Ama mec nessen neccin deg unebdu, iwdan itiḥma xasen cḥal di tudrin, ɛezzun x lmut taneffast, wasma mani ɣa ḥen ad cemmen lhawa, mani ɣa berrden cwayt, mani ɛeggren ɣ lɣabat. Cmi ṭriḥen ɣ lɣabat, ksin akisen lmakla zi tudrin-nsen, imma ssiḥman-t di lɣabat, niɣ snennan-t di lɣabat, jemɛen tikeccuḍin, teggen timessi, waxxa teggen deg umcan twasma wa da yesbuɛ rrbiɛ, walakin mani ttertakaben lxaṭa, wa huwa cmi ɣa kkan ad raḥen ad rawḥen, wa xas tɛerrin cari, wa xas tkebbin aman. Twarran d nifs twaha, qqaren-ac ṣafi timessi qa texsi. Ruɣ-nni mara yusi-d ɣir cwayt n rriḥ, itekkes d nifs-nni yeǧǧan s nnejj, taf tiɛjin ɛad qqiment s wadday, itḥerrak-itent rriḥ ɣer umcan-nni n rrbiɛ, tiri d ccarara ɣa tecɛer tmessi. Wa min jiha. Ssabab wis tnayen wa huwa tafed lixwan ɛawtani tɣiman di rɣabet, tcemman lhawa, kiyyafen. Cmi neṭṭan ibuntun-nni wa nessexsiyen ca, hiya llula, neṭṭan-ten aman iceɛren. Mara yusi-d deg umcan di yeǧǧa rrbiɛ yuzeɣ, deg cwayt n rriḥ ad yiri d ccarara zi ɣa tecɛer tmessi. Ssabab wis tlata ɛawtani yeǧǧan lixwan-nneɣ tɣiman waxxa wa tkeyyifen ca, ksin akisen tizeyyatin n zzaj, lmecrubat di tzeyyatin n zzaj, cmi xeggwan ṭṭan tizeyyatin n zzaj, tasent-id deg umcan di yeǧǧa rrbiɛ yuzeɣ. Uma mec nessen neccin zzaj, cmi i teǧǧa tfuct lḥarara, qader ad yejmeɛ tfuct-nni ɣer ij nnuqṭa muɛeyyana, qader ad tiri d ccarara ɣa yesnekkan timessi. Ɛumar Sɛidi, iǧǧa netta faɛil jamɛawi. Bennisba i tmessi yekkan di rɣabet n nnawaḥi n jburat n Taza, ij n rɣabet xuṣuṣan di lmenṭaqa n Geldaman, g ij lḥaqiqa, yeɛni, xas iru wur mayemmi, lianna d ij n ljamaliya qa dayes, u kadalika d ij lmutaneffas d muntazah fi nefs lweqt ṭabiɛi, mentuj siyaḥi bimtiyaz. Lakin mani yuqɛan g ij lḥaqiqa wa x yeɛjib ca rḥal, lianna ssabab-ines huwa ḍaruri ma ad yiri lihmal zi ca ḥedd, lawla annahu ḍaruri xeṣṣ-it ad tiri liḥtiyaṭat llazima. Bennisba i lwiqaya afḍal min lɛilaj, i mani yuqɛan, u lwiqaya nessen-it annahu teggen iburad, yeɛni xeddmen di lwesṭ n rɣabet, g ij lḥaqiqa qqaren-as yeɛni ṭuruq lɛazila, aw iburad iɛezzren fi la qadder Allah tnekka tmessi, fa wa tresseq ca zi lmenṭaqa ɣer lmenṭaqa, yeɛni ɛezzren, ɛezzren rɣabet. Ila janib annahu kadalik yetḥemmel lmes'uliya huwa yinni yeɛni ihemren lmes'ala-ya, qa-t-ini arin ijjin anna ufin ssabab, lianna lmenṭaqa n Taza tiri teḥma di lweqt-a, u mačči ɣir lmenṭaqa n Taza, wa innama yeɛni qaɛ lmanaṭiq qarben ɣer lbaḥr labyaḍ lmutawassiṭ, ḥasab lxubara n lbi'a, yeɛni réchauffement planétaire, tiri cway darajat lḥarara turi cway, u ssabab annahu yeɛni tiri ij n ccarara waxxa tiri ɣir tameẓyant, bnadem mara yenḍa ɣir ij upuntu ugaru ɛad iceɛɛer, fa tesnekka timessi, u mbeɛd taweḍ ɣer lkawarit qa-t-ini lbi'iya u ṭṭabiɛiya lil'asaf ccadid. Ḥasan Nazih, iǧǧa netta d amesnawi, d amazzu di lbi'a, min ɣa yini? Bac ad neḥḍa rɣabet, awwalan tiri di ddirasat. Nṭaḥ ntawi-d beɛda rɣabet i yeǧǧan barida, d tasemmaḍt. Wa di tnekkar ca timessi bezz deɣya. Arez tnekkar dis timessi deɣya, lianna xmi tiri ljafaf itɛeqqab madda muctaɛila. Ɣarneɣ tayda kadalik, taqqa kadalik. Tlata-yatina kisent yad matalan ǧuḍ, ɣark tantutra, ɣark matalan lkurric, ɣark faḍis, tinas kulci. Waxxa ra tnint yeɛni acjar nefṭiya, walakin nawɛan ma ṣṣibɣiyat-nsent tisemmaḍin. Ɛlac neqqar cint taqqa, niɣ neqqar matalan amerẓi, neqqar amerẓi netta, niɣ d lkaliptus, yeɛni tiri dis lfliyur. Lfliyur qa zeg winat zi leḥwayej lḥwayej timeqqranin i iteggent leḥtibas lḥarari. Ɣaneɣ kibrit, tiri di lmawad di tina, xaṣṣatan di tayda. Ḥaṣabu jahannam, yeɛni timessi n uẓru. Amenni, yeɛni, awwalan, nhar amezwaru i ntegg winat, nteẓẓu beɛda lmiyah u lɣabat, xeṣṣa ad teẓẓu lacjar lbarida, tinni ǧǧan tiri tisemmaḍin, bac ḥetta mara tekka tmessi tegga ɣir cway cway, wa tečč aṭas. Mara tẓid ad txemmed di lɣabt-nni, tayda gi ṣerran. Ɛawed neccin da di Ɛin Awka, kadalik tayda, taqriban ɣaneɣ daytin can kna cini 40 hiktar, ɣir ǧa da icemḍen daytin di lweqt-nni xma tayda. Tasda texza di hadi jwayh-nni n Mararwi, Marart-nni qa tekka di Wexcxuc, ɣasen Axecxuc aṭas. Yeɛni di lwesṭ n ǧuz, ǧa wa ca ɛerzen ca, jjin tamni, tekka di tmessit-nni traḥ deg Uxecxuc. Idan tayin neccin l'aɣlabiya n tmessi gi tewqiɛen di ḥuḍ lbaḥr labyaḍ lmutawessiṭ ɣas lɛalaqa tayda. Tuɣ n rɣabet, nhar-a, d ij lmes'uliya tameqqrant, ra x bnadem u ra x ddula ɣa tekmer, mani ixṣa ad yiri ij n rbar imɣa, i zi ɣa neḥḍa rɣabet tanita zeg icemmuḍen, ura zi leḥmu itmanayen, ura min iǧan usewjed di tmesrayin iǧan ixṣa ula budda ad ilint tudsent, i zi izemma bnadem ad isexsi timessi-ya-tina, bra ma tekka, bra ma tecɛer, bra ma tečč marra widay.